Umphathiswa welitiko letemisebenti yesive, imigwaco kanye netekutfutsa eMpumalanga, Mandla Ndlovu, usukumise ngalokusemtsetfweni umkhankaso we-Transport Month ngekuvula umgwaco locedza kwakhiwa lomakhilomitha lalishumi nesikhombisa endzaweni yaseDaggakraal. Ubese uba ingcenye yemkhankaso wekuvimba kuphindze kuseshwe timoto emkhatsini kwe-Volksrust kanye neNewcastle emgwacweni i-N11. Lo mgwaco usetshenziswa kakhulu maloli latfwala imitfwalo lehlukahlukene emkhatsini kweMpumalanga kanye neKwaZulu Natal. Our roads are also damaged because of the loads that they are carrying. So it is a challenge. We are engaging with especially the mining bosses, but they must know that they are also damaging our roads. They must come to the party. They must invest on our roads, and we are happy that they have accepted they are coming to the party. Labo labakumkhakha wematekisi nabo bebayingcenye yalomkhankaso. Bathi nabo batawudlala indzima letsite kute kuncishiswe tingoti emgwacweni. Siyakucikekela ukuthi abashayeli esibasebenzisayo abashayeli aba abane nemvume yokuthi babe semva kwey'tering zey'moto. Siyakucikekela ukuthi ena iy'moto zethu zibe roadworthy, zibe sesimeni esi-right ukuthi zingathutha umphakathi. Etindzabeni tetfu ku-Channel 163 lotiletselwa i-Newsroom Africa, ngingumweli Masilela eDaggakraal, eMpumalanga.